Si solangdo Karbi Anglong arat do-an aphan kardom pajirlo, nelitum Deithor angkangpi rat asai klembangphu abitung atum pen. Lasi nelitum dak Duarbagori constituency angkang Deithor angkang ladak la Semson Sing Ingti kijui amir biri along pen isi birta kepidunji alamthe lahelo. Penap ik helo, ingdeng 76 aphong nelitum Ru Semson Sing Ingti kithi mede kachikimo arni lo, lasi laso arni abang penap ladak nelitum jaimek kedeng pon do. Student atum pen Semson Sing Ingti akai lamo kachethan pen chenglok kaprek kaprek alangli la ingdeng 76 kithi kachikimo ajaimek pen pacheton ponsi. Lasi aning ahang pen nangkedunji pu atum abangphu aphi atum an abangke vang iknon ladak. Deithor town adung amalo, tovar arai amalo, Deithor police station arai amalo, dak Semson Sing Ingti kijui amir biri ladak dolo, statue mata dak dolo, ladak amalo along klamta, lasi ingdeng 76 aphong ilitum aphu Ru Semson Sing Ingti alangli kithi kachikimo arni mesen pen kepachun ponji aphan si nelitum ladak chesik chedang chingvai chingsai ponlo, lasi laso mesen pen kepachun ponji along nanglitum bidi suri jakong horang nangcherap nangchetongdun tha pusi nelitum ahin ladak Deithor angkangpi rat asai klem abitung atum pensi nanglitum aphan chiniri pen pachini ponlo. Arpu gen ponji mata penap nelitum pensi ladak labangso ajaimek deng ponpo, lasi vang iknon kadokave ta ladak alir alon pen nelitum pachun ponnon nang lapen chetongpet pen ingdeng 76 aphong Semson Sing Ingti kithi kachikimo pachun ponlo nang, kardom.